Bola hana beutôi. Hana ureueng, eh? Hana. Ya kan? Iglé-iglé awai geuwoe ureueng nyan, pakon na main bola ureueng nyan. Ya kan? Keureuja bagah-bagah aju nyang geuwoe, pakon geuwoe? Dek karena ureueng nyoe na tanding bola. Ya. Watèe-watèe geukeubah buet-buet geuboh, leumo-leumo rab deuk kana awai geukambam. Ya, ya. Pike leumo gura ureueng nyoe. Barokon hana awai kambam teuh. Ke leumo. Ya kan? Ureueng nyoe papeuet ka bak keunambam teuh. Ya, bangon. Pakai meunoe. Sang kudeungoe na tanding bola ureueng nyoe. Ha? Ha, kan? Ai meuseujid peugah haba leumo lagèe, ya? Ya. Sang kudeungoe na tanding bola. Lah jih peugah. Gura po tanyoe meunyoe tanding bola awai kambam nyoe pi meunyoe sampai asa na teuh keudama awai. Ya kan? Ya kan? Ya, nyalek, nyalek, nyalek. Ada meuseujid peugah haba leumo lam leumbô sabé. Ideh kan hana teuh jak lé. Ha kan? Ai, kasa bèk lé ngon kèe, kèe ka leumo ikheun kan? Ai, meuseujid peugah haba leumo kan? Dah jih peugah. Ya kan? Ya kan? Ya. Ai, bungkrek pun meutan lawa kan? Kan? Ikèe ka leumo hana teumé meugreb, meuikat leumo si ke. Ada meuseujid peugah haba leumo ka gura. Ka talu tanyoe. Mat, mat. Nyang keuneuk. Man pun pike teuma. Ka lagèe nyan. Hai, mana ka lagèe nyan, tameulakèe bak Allah, bèk lé lagèe nyan. Hai, tameulakèe bak Allah, buta gantoe kan. Lé, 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 lé. Karena meunoe lôn pike lôn. Masa keadaan udeb teuh tanyoe uroe nyoe, dalam keadaan kadang kureueng ibadah kadang, dalam keadaan kadang kureueng ibadah. Hana tagantoe keadaan kureueng ibadah nyan, nyan ka pasti maté dalam keadaan lagèe nyoe. Sidroe ureueng uroe nyoe gohlom itamong, gohlom meuyakini untuk iseumayang, hingga seumayang mantong tinggai-tinggai. Bahkan na ureueng nyang kadang-kadang gohlom geutamong lam seumayang pih. Hana geuubah droe sampai uroe nyoe. Nyan meunyo hana geupeugöt titik perubahan dalam kehidupan geuh nyang meunyangkot deungon bicara ibadah, nyan geuh nyan akan pasti maté lam keadaan nyan meuh. Nya kan? Hai pada peuseuek, thon nyoe peuseuek thon keue, thon keue. Ngeupuk meureupok ujong jih dudoe. Ngon maté. Watèe meureupok ngon maté, mi hana geubuet perubahan, kiban maté geuh nyan. Hai maté lam keadaan hana ibadah berarti. Ka hana geubuet perubahan teupeu geuh nyan. Mantong lagèe droe geuh. Hana ibadah, ka hana ibadah, mantong lagèe droe geuh. Ma meunyo mantong lagèe droe geuh. Hana geupeugöt perubahan ibadah, ka keuh maté geuh lagèe nyan. Saboh-saboh awot lé ureueng kan? Saboh-saboh awot lé ureueng. Ya kan? Ubat, ubat. Hai tanyoe, sayang teuh. Tameulakèe bak Allah, hai beumandum lukon beuseulamat teuh. Ya lagèe. Oleh nyan dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-imanu fi sadril mu'min, wa la yatimul iman illa bitamamil faraid wa sunan. Wa la yufsidul iman illa bijuhudil faraid wa sunan. Faman naqasa faridatan bi ghairi juhudin uqiba 'alaiha. Wa man atamma faraid wajabat lahul jannah." Neukheun lé Nabi dalam saboh hadis, iman dalam dada sidroe ureueng nyang mukmin, wa la yatimul iman illa bitamamil faraid. Han akan sempurna iman kecuali dengan menyempurnakan segala fardu dan segala sunat. Han sempurna iman sidroe ureueng nyang mantong itinggai-tinggai buet wajéb, nyang mantong hana galak ipeubuet buet sunat, nyan han sempurna iman. Pakon han sempurna iman ni? Karena perbuatan ibadah-ibadah nyang wajéb mantong beurani ijeuet tinggai. Kira-kira lé, soe jai ureueng ibadah ngon ureueng hana ibadah? Soe jai ureueng seumayang yum teuh? Ureueng hana seumayang dalam gampông. Kon, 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 kon. Jadi, geutanyoe uroe nyoe kon tanak cap gob hana ibadah. Tapi ibadah itu butuh peralatan, butuh alat. Uroe nyoe meuseue contoh, sidroe ureueng geujak u glé, beungoh geujak seupôt geuwoe, hana geumé peralatan, kiban geupeugah ibadah, ci pike. Nyoe. Sidroe ureueng geukeureuja, geuwoe rumoh cot uroe sigak pajoh bu sagai. Geuéh-éh ateueh panteue yub amplam nan siat, geubeudôh geujak lom. Nyoe ka hana payah taboh lumbôi hari nyoe. Pajan geuseumayang meunyoe kon dalam lumpo geuh. Hai bak geuéh teungoh geucok uroe nyan geumeulumpo ka lheueh geuseumayang. Nyoe kan? Hai meunyoe geuseumayang teuka lahé taeu. Ya kan? Wala yufsidul iman illa bi juhudil faraid wa sunan. Han akan rusak iman kecuali dengan mengingkari segala yang difardukan Allah dan juga mengingkari segala yang telah disunatkan oleh Allah. Ureuëng nyang hana peugét ibadah wajéb, ureuëng nyang hana peugét ibadah sunat, maka ureuëng nyan hana sempurna imannya. Imannya hana rusak. Arti hana rusak, ureuëng nyan teutap mantong lam golongan ureuëng meuiman. Barô rusak iman dengan mengingkari barang nyang ka geupeuwajéb dan juga mengingkari barang nyang disunatkan. Nyan reuloh imannya. Reuloh imannya. Pajan reuloh iman sidroe ureuëng, jak peugah droe hana wajéb seumayang leuhô, nyan murtad. Dia dijak peugah ibadah-ibadah sunat nyan, nyan hana sunat. Peue jak peugah-peugah sunat nyan? Seumayang duha pane sunat macam tu. Seumayang rawatib pane na sunat nyan. Hana peugét. Nyan murtad. Hana keureuja barang wajéb, hanjeuet keu murtad. Hana keureuja barang sunat, hanjeuet keu murtad. Tapi geuingkari barang wajéb atau geuingkari barang sunat, itu murtad. Bahkan lam kitab, puta ureuëng nyang geuboh contoh di ureuëng nyan, sidroe ureuëng geuingkari bahwasanya hana sunat koh kée uroe Jumat. Peue sunat-sunat koh kée uroe Jumat. Saban ngon uroe laén hana kudeungoe droe kata meunan. Ha, nyan bahaya. Masalah hana geukoh kée uroe Jumat hana peue-peue. Geukoh keu nyan geupreh uroe Minggu meuseu. Hana peue-peue, tapi keu nyan hana geupeugah bahwa uroe sunat, sunat. Jadi lam agama tanyoe leubeh bahaya tahina daripada meninggalkan meuh. Artinya meunoe, sidroe ureuëng geutinggalkan koh kée uroe Jumat hana peue-peue. Sidroe ureuëng geuingkari sunat koh kée uroe Jumat meumasalah. Maka dia meunoe tapeugah. Kiban tapeugah, teusoe-soe basa Aceh takheun. Teusoe-soe teuh bék bagian agama meuh. Teusoe-soe bagian droe teuh. Ya kan? Tapeugah haba bangai bék paha agama. Tapeugah haba bangai paha droe teuh. Kon jai that ureuëng peugah haba bangai ureuëng. Peugah haba bangai kon keu menyangkut dengan bicara agama hom gitu ya. Walaupun nyan sia-sia. Hana faedah sapeue. Tapi nyang bék sagai-sagai, geupeugah haba bangai bak paha agama. Geumayang-mayang bak paha agama bék, bék, bék. Ya kan? Bék mayang-mayang bak paha agama. Karena meunyoe tajeuet mayang-mayang bak paha agama, ditanyoe lagée hana meuhai that agama nyan. Tajeuet mayang-mayang tang nyan moh. Bak, bak, bak. Meunyoe tajeuet peugah haba bangai bak paha agama, lagée hi tanyoe hana hormat sagai, hana takzim sagai tanyoe keu agama. Hingga agama nyan jeuet tapeugah keu barang lucu moh. Bék tapeugah barang lucu agama, karena agama nyoe kon barang lucu moh. Meunyoe tanak peugah lucu, bék paha agama, tapeugah paha laén. Meunyoe hawa tanak peugah lucu, bék tapeugah lucu paha agama. Kadang ureuëng-ureuëng nyoe ka leupah that lahé, hana teuh lé, hana lé piléh-piléh. Ada paha agama pih. Geumayang bak paha agama. Ya kan? Geumayang. Ada kala beuhe, ya kan? Alah, meunyoe ka nuraka teungoh tatheun keunan peugah teuma. Bék bahasa nyan. Walaupun hana ibadat, beuyo keu nuraka. Ya Allah, ya Rabbi, ilong si hana lôn ibadat lom, ya Allah. Neujok hidayah keu lôn, neujok taufik keu lôn. Yo lôn keu nuraka, lôn theun nuraka nyan. Tapi ibadah hana tukon mantong beu. Kan beu lagée nyan, paléng kan. Nyoe kon. Ureuëng. Alah. Dia watée maté, maka trok lam jrat keunong poh, tatheun. Bék lagée nyan. Bék trok lagée nyan beuhe teuh. Ha kan? Bék mayang-mayang teuntang nyan. Walaupun gohlom ék ibadah beutimoh rasa teumakot nyan. Yo nyan, hanjeuet macam-macam atra nyan, keu lagée nyan. Tengok bék tapeugét keu barang puro nyan. Bék tapeugét keu barang tapeugét lawak antang nyan. Tapeubeuhe-beuhe droe. Meunyoe budueng teuh na tapeubudong droe bak-bak bui, rusak ideh glé mah. Nyoe hai, bék tapeubudong droe bak-bak paha agama. Hana jeuet nyan. Nyan. Lagée nyan jih. Óh lheueh nyan, faman naqasal faridah bi ghairi uqiba 'alaiha. Artinya peue? Soe mantong nyang kureueng fardu, arti kureueng fardu, ubit amalan jih bak buet peureulée. Kadang-kadang mantong dia tinggai. Ka. Sementara diyakini bahwasanya ibadah itu wajib, ipeubuet gohlom ék. Ka, nyan peue teuma bagi ureuëng nyan. Nyan, uqiba 'alaiha, niscaya diikabkan atasnya. Arti nikab kan beurah, ureueng nyang ka keuh payah tatheun azeub. Payah tatheun azeub Allah Taala. Iman hana jeuet keurusak. Pakon hana jeuet keurusak iman? Dek karena bunoe hana taingkari nyoe. Aram sangkira deungon hana tapeubuet reuloh iman. Ureueng hana seumayang reuloh iman. Sang that jai ureueng watèe maté hana payah seumayang. Hai meunyoe ureueng murtad, hana payah seumayang baré. Meunyoe hana jeuet keu yo dabé khém lam gampông, tahôi deuh-deuh ju. Ureueng murtad lagèe nyan jih. Ha, han, kon hana jeuet seumayang. Jeuet tanom ureueng kafé, jeuet tanom ureueng murtad, bèk bak jrat ureueng. Bèk jrat ureueng Islam. Bahkan meunyoe geupeugah lam kitab, bila tidak ditamakutkan mudarat karena baunya, maka boleh diberi makan anjing. Kon ho milée. Pokok jih meunyoe geupeugah lam kitab, meunyoe ureueng murtad lagèe nyan. Tahôi teuh-deuh ju. Ya. Ha, tajok ju hana sibok ureueng gampông. Kan gabuk dari koi hu-hu masa bonyan khém, ya kan? Ha, maka meutateunom tu. Lagèe nyan. Meunyoe hana yo dikeue khém. Kah. Ha, alah pih tapeugah deungon kasih sayang Allah Taala, ureueng nyang hana peugah ibadat, geupeudosa lé Allah Taala. Geujanji azeub lé Allah Taala, baik dalam kuburan sampai keudeh nanggroe kiamat. Tapi hanjeuet keu murtad bila jih mantong iman lam até. Hana diingkari ateueh barang nyang geupeuwajéb lé Allah Taala. Hanjeuet keu reuloh iman. Meunyoe jeuet keu reuloh iman deungon hana seumayang saboh watèe. Ka reuloh. Watèe maté teuh hana sapeue pih. Ya kan? Udah payah tambo teuma. Takiri likot ju deh. Ya kan? Nyang keujeuet, Nah. Nyang keujeuet tanyoe beuhati-hati. Udeb teuh sipeugah lôn droeneuh mandum teuh saban nyoe. Wa ka uroe teuseupôt teuh, nyoe kon ka uroe seupôt meuninggai, ka uroe beungoh. Ya kan? Ai nyoe, ai udeb di mana na treb that man. Ya kan? Tasén keunoe tajak keudeh ka lheueh awot di saboh kan? Ai di kalon teuh, masa seubayang droen kok le ka hana lé kan? Nyan hai. Tapi gini syukur that, ureueng saboh leting ngon tanyoe jameun meusti na tujoh teuh. Ureueng nyoe tinggai dua teuh. Limong. Beuti tanyoe teumasok rayeuk geujok kasih sayang lé Allah Taala. Keutika ureueng laén ka geucok, tanyoe mantong geutinggai. Keupeue tujuan geutinggai nyan? Ai ngon tatamah ibadah keu lagèe nyan. Ngon tatamah keutaatan keupada Allah Taala. Ngon tatamah amalan teuh. Keu pangkai ngon tameurumpok ngon Tuhan. Hana sit tatamah. Ka keuh cok beulang teuh. Nah, keujeuet tapiké tanyoe ureueng nyoe, nyoe. Watèe tapiké keu ureueng ka hana lé, tanyoe mantong teuh. Dahai umu kadang leubeh tuha tanyoe ngon ureueng nyan. Pakon Allah Taala awai geucok ngon tanyoe? Berarti Allah Taala mantong sayang keu tanyoe jeuet tapeugöt ibadah. Tapi panyang umu meureuh-reuh hana peugöt ibadah. Seumayang meureuh-reuh, meuseudeukah meureuh-reuh, peubuet ibadah sunnah meureuh-reuh, baca Quran hantom meunam simalam 11 mieng, meuratéb pih hantom lagèe haba nyan, meuseulaweuet pih lagèe nyan. Pokok jih peukara-peukara ibadah sikok geuhon laju. Kan? Meunyoe ureueng ka candu keu sinetron nyan, 'oh lheueh mugreb, inan bak TV laju. Kan? Duek ju saboh tamon, kok jih rumoh ka lagèe bioskop. Ha, asai ka malam, na tetangga-tetangga padum droe nyang hana TV droe rumoh, meusapat keunan rumoh tanyoe. Udeb TV na, nonton. Ka hi teungeut tingkue namiet awoe. Ai, meusti lagèe nyan tapeugah rumoh. Kon bioskop rumoh tanyoe, alah hana cok tiket ba pintoe. Ya. Boh pané teuma beureukat rumoh. Aneuk deuhon mangan, aneuk ka teutap seunyum deh, cuma lé teungku mah. Hai nyang abek na soe karu rumoh deh. Seupôt ju ka ta-intat deh. Ya kan? Bèk na soe karu tanyoe deh. Teungoh taduek nonton TV, ka ipeugah sakét ié. Teungoh taduek nonton TV, ka ilong lé leubu. Ka teungoh kai-kai jamok le that macam ta-intat deh teungku ka glah deh. Ha kan? Ha, dak taduek bak rumoh hana soe karu-karu teuh. Ya kan? Hingga ureueng kadang-kadang meunoe ureueng di kalangan jeuet. Ureueng meunyoe jameun, ureueng kalau aneuk geuh gohlom jeuet aleh ba, han gajok bagoe. Alèh ba nyan geukab igoe peurunoe keudroe. Watèe ka glah barô kajok balèe. Meusé aneuk miet lakèe jak, sideh ka ijak haré, ilôn nak jok, jok keudéh. Meunyoe jeuet ka jeuet keu kabeuet, barô lôn ajok. Meuhana jeuet keu kabeuet, hana lôn jok ilèe. Peue tajok keudéh, keudéh bak teungku, jra teungku-teungku tu. Ka nyan salah jih. Ureueng nyang inan aneuk miet, BBO ureueng nyoe. Ka gajok. Alèh ba that. Man, meu'ah lôn peugah. I balèe beuet meusé na 30 hui. Beuet padum jeuem, sijeuem. 30 tabagi sijeuem padum minèt teupô? 2 minèt teupô. Pane jeuet aneuk miet simalam tapeubeuet 2 minèt. Ai lôn duek minèt aneuk miet nyoe 2 minèt, aneuk miet jéh 2 minèt, ka abéh watèe sijeuem 30, 60 minèt. Meunyoe tapeubeuet keudroe di rumoh, hana peue trép baré dua deuh aneuk di rumoh nyang beuet Quran. Dari takheun ju dari poh 7 keu teungoh 8. Sijeuem 15 minèt teupô sidroe. Tamat ju bak gulée pruet, beda beuleuh-beuleuh jikheun dalam kelas. Nya kan? 15 minèt hana tapeuleueh. Rasa lôn jeuet aneuk miet. Nya kan? Hai kana deungon watèe tabeuet, tanyoe tabeuet jameun ka hana malam hana taklik. Hana. Asai ka beuet, ka klik. Teuka klik hingga brok Quran ngon roi mata. Nyoe bukan? Hai nyoe pengalaman tanyoe jameun. Ya. Ya kan? Hana keupinah-pinah inoe. Mirah. Ya kan? Ya. Pokok jih tanyoe nyan oh khatamallah nyan, oh nan nyan wa nuqaddisu lak nyan, oh nan Quran nyan ka habéh hancô, itam Quran. Ya kan? Pakon? Ini mainan geulhut tapi. Eh? Nah, dia dah kena pakai. Hingga mangat peugah, meu'ah lôn peugah. Ureueng jameun jeuet keu Quran. Jeuet keu. Pakon jeuet keu? Hai, karena. Jameun TV, si awai tanyoe dan karoh guru tu peubuet. Kau nyang lôn nak peugah meunoe. Jameun. Ureueng jameun hana that le geumeulalée ngon barang laén, hingga geuteumé peuseutôt aneuk miet. Teuingat lôn, ilôn watèe lôn jak beuet u balée jameun, watèe geuajok lôn jameun bak almarhum Muloh Sangkubu ngon Nek Muhandik, watèe ka jeuet lôn Quran nyan. Ka jeuet lôn Quran, tingkat masalah nyan soal jika kita tanya orang kita, keu meunan. Ya. Nyan ka lheueh geupeutateh rumoh, barô geuajok u balée. Nyan. Kadang aneuk miet jinoe banyak lagèe nyan. Tamat TK geuajok bak SD, malam geuajok ju balée beuet. Ya kan? Peukurai mé kurai beuet, dek teungku patah ka droe ka beuet. Ai nyoe, at and on. Beutitok alèh ba sagai beuet mo. At and on ka? Bak teungku. Pulang keu teungku. Ya kan? Johana piani. Lôn teuingat lôn jameun di rumoh bibi, rati malam taklik nyoe jameun. Hah? Na keu dan ni bagi abak the ni cuti. Bro. Lôn teuingat lôn jameun, rati malam sang. Na dikaroh teuh bahu lé ureueng chik. Nyang meunyo dikaroh. Asai ka beuet nyoe teuka meumasalah. Ya kan? Hai watèe ka beuet mana ka masalah meunoe. Teukayo deh, ka lheueh mugreb nyoe teukayo deh. Siateuk nyoe ka beuet mah. Tapi insya Allah, kalon rata-rata ureueng awai mungkin jeuet keu glah meukeudroe. Pakon ureueng nyoe kadang ada tabaca Quran kan tante, karena lheueh tacre Quran jameun ureueng nyoe hana tarujuk-rujuk, na kan masalah jih. Ya kan? Ya. Hai, óh lheueh uroe nyan tatinggai Quran di balée beuet, hana meuteupue Quran pih. Sampai uroe nyoe. Watèe rab dan menikah, hana tajak bak Quran, hana talop-lop padum goe, ngon jeuet teukeumbe uteue. Ka abéh. Ya kan? Oh, pane jeuet teuma lom uroe nyoe. Hana lé taulang-ulang lagèe contoh, mau peugah. Jameun ureueng tanyoe meunyoe geupula kacang kuneng, geumumpo lam kacang kuneng nyan, kok tajang dum sek. Kacang han keunong naleueng putôh mandum. Sang uroe nyoe ka trép hana tamat cangkôi, han jeuet lé. Nyan meunyoe tateumeusek dum tajam jameun nyan han ék na kacang. Ya kan? Meunyoe jameun teungoh lé lôn, kok tajam ureueng teumeusek dalam kacang, han keunong kacang. Malam dah teumeusek. Dah naruh teumeusek. Kan itu artinya meunyoe buah kacang lagèe droe mantong. Ya. Ya kan? Naleueng tu. Meu'oh keudéh watèe geutak binéh kacang nyan si naleueng sagai keunong. Ya kan? Nyoe kan? Pakon? Karena mungkin ka biasa dengan. Ureueng nyoe taulang lom jih deh. Oke, ya. Apa ya ini? Lagèe nyan tidak baca Quran. Ya kan? Óh lheueh tacre Quran jameun, tawoe balée beuet. Hana lé tajurujung sampai uroe nyoe. Nah, keu lôn tapi lôn peugah bak ureueng nyoe, ureueng nyang ka jeuet Quran, lheueh-lheueh mugreb, meusiblah mieng neubeuet. Meusiblah mieng neubeuet. Man, siblah-blah mieng meudong tabeuet. Tamat han tamat hom ilée, tapi ujong jih kan treb-treb ka habéh keudroe. Nyoe bèk lé tapeugah, bèk lé tapeugah beujai. Kan? Bèk lé tapeugah beujai. Ha. Paléng kureueng, paléng kureueng. Mami hana tom taeu lé Quran nyan, kon nyoe. Hana lé cara. Pakon hana lé cara? Ai pane hana cara, teuma. Ya kan? Alah pih jinoe diajak bak khanuri kamoe agam hana lé, hana lé teutrok bak rumoh khanuri baru geuteuntée lé po rumoh. Nya kan, tika geupeugah di awai kon, neulangkah rumoh malam Senin, hai, sama dia hai keulah biu kurunci. Aram tanggira lagée jameun model jak khanuri trok bak rumoh khanuri baru geupeugah lé po rumoh. Nyoe watée tajak meuduek até di putra yun tu. Kan? Hai jameun keu lagée nyan kan. Nyoe teungku nyang ka trok langkah keunoe hajat kamoe po rumoh. Neubaca surat Kahfi sigoe trok. Nyan kan. Nyan prap-prap ju hana deuh lé lôn, hana deuh lé Quran. Pruet lôn hana mangat. Nyan kan nyan tika. Nyan kan? Nyan keujeuet. Nyan ba ibadat si mita cara ngon bék payah peubuet. Nyan kan? Watée hana, pakon hana watée? Hana takeubah peunan mah. Tapreh watée ibadah, watée-watée leubeh. Ham ja leubeh watée dudum nyoe. Tiang thép tapi. Nyan kan? Ai han thép tapi. Uroe nyoe dapat coklat, singoh ka tapiléh pineung, lusa ka tatak pineung, lusa raya, that jai ka ija na sora. Peue teuma tapike lom. Ya kan? Uroe Jumat dan ajak, ilong meusimalam droeneuh reuncana teungoh beungoh, alah kujak beuet. Meunan beuda beungoh kai peuleumah ilée bih, naleueng ileuen ka peunoh, alah batas naleueng uroe nyoe Jumat, peue tapike laén. Ka, meunyoe hana takeubah watée, tapreh leubeh. Hana leubeh. Hana leubeh karena watée dikai kap-kap mandum. Tapi meunyoe keudiki, teukeudi ka takeubah, idok hana beungoh Jumat, catah jak beuet. Ugle hana jak, sapeue hana. Nyan teumeurah lheueh tuboh bunoe bibim teumé ka keu tarah aju, jak hana meuteumé ka keu bamnai keudeh. Teungoh tarah laén. Ka meunan? Ya. Nyan saya tapi meuteumé jak. Ya kan? Tapi meunyoe tapreh wajan nyang leubeh. Ya kan? Meunyoe tapreh pajan leubeh, hana leubeh watée pih na leubeh. Ai dak lôn meunan cit, meuseu lôn, lôn jak seumeubeuet nyoe, meuseu lôn preh leubeh watée. Iteumé, iteumé, iteumé leubeh. Hai iteumé leubeh cit. Pakon hai iteumé leubeh? Hana watée leubeh. Peue iteumé leubeh? Lôn telepon lé keunoe kan? Oh, mak oi, lôn halangan uroe nyoe. Halangan. Oh, na jak. Jangan jak uli dia. Meunyoe nyan dak buka halangan pajam di meja. Teungoh lom belom, oi lôn halangan uroe nyoe. Puna reuncana lôn uroe nyoe, lôn nak jak saweue padé dia. Nyoe kan. Ya. Nyan meunyoe dum-dum nan jeuet keu halangan ureueng nyoe hana peugeupreh lôn. Ya kan? Sibuleuen teumé jam sigoe. Ya kan? Watée ka tabalek-balek hana meuho jak deuh lam ulée, alah bah ka seumeubeuet uroe nyoe. Meunyoe lagée nyan cara, meunyoe lagée droeneuh cit, tabalek-balek hana meuho jak, bah ka beuet uroe nyoe. Kan nyoe sibuleuen sigoe meurumpok. Ya. Keu nyan. Lhée goe Jumat hana upah. Berarti meunyoe meunan, jak peugah ibadat kon bék tapreh leubeh watée, cit watée keu ibadah takeubah. Meunyoe takeubah, insya Allah. Tapeugah aturan droeneuh meuteumé. Ureueng droeneuh meuteumé óh lheueh mugreb, idroe kon hana keugiatan laén, óh lheueh mugreb harôh beuet siat sampai Isya. Watée ka Isya, hana treb jinoe Isya. Lôn kalon meunyoe ideh. Awai mugreb. Meunyoe óh lheueh wirid ideh. Tapreh Isya nyan hana treb, meunyoe malam Jumat lagée beuklam, tabeuet Yasin. Nyan beuet Yasin beuklam 10 minét han trok watée Isya. Meunan 10 minét, kan meunyoe 10 minét, kan meunyoe ureueng nyoe jiôh ngon rumoh, kan baru trok u rumoh kaya tai meuseujid lom. Maka cukup tanggong. Karena jinoe, Isya jinoe ka poh 7:30 lewat 8 minét. Meunyoe beureukan na nyang paih 7:30. Ureueng nyoe ka iseuk bacut, kadang mugreb ka iseuk bacut cit. Lagée nyan jih. Lagée nyan jih. Maka tamita cara beu-ék dah, beu-ék ibadah. Hai meunoe, beudeuh lam até teuh, tang peukara mita hareukat keubahan udeb donya. Sika lagée nyoe. Nyoe keubahan tamita hareuta udeb dari, di akhirat nyoe nyang mantong dit that. Nah, mantong dit that. Pakon mantong dit? Ada karena ibadah tu mantong kureueng. Sika lagée nyoe. Mantong kureueng that ibadah. Nyang keu ilôn sabe nyang taharap bak ureueng nyoe bandum, takab igoe, bah habéh-habéh takab igoe, paleng kureueng adak ka hait peugöt leubeh, oh, seumayang wajéb nyan bèk ditinggai. Nyan nyang paleng jih kan. Meuseu nyan hana tapeugöt ngon putra nyang tamé teuh meurumpok ngon Allah. Putra tamé, kalau watèe ureueng tinggai baroesa di lôn bakal nyan. Sini mungkin. Putra tamé. Tamé jakeuet hana tu jakeuet hareuta. Ah. Tamé haji hana tajak. Ya kan? Putra tamé. Tamé puasa, kadang puasa, sakét. Ada kala meunyoe ureueng nyoe kadang-kadang pas buleuen puasa melahirkan. Hai geupuasa, geupuasa kaza, meunyoe na ureueng kaza. Karena kaza nyan meunyoe pas nyang buleuen puasa melahirkan kan buleuen. Kan kadang-kadang na ureueng nyang hana geukaza. Kan seumayang limong pih meureuh-reuh. Man, watèe maté teuh. Ngon peue pangkai tameurumpok? Cit, hana pangkai tu. Man, meunyoe udeb teuh hana pangkai, tajak meurantau bak teumpat nyang hana taduri ureueng sidroe pih. Hana tamé modal beu pih. Nyan kon tok nekat teuh. Nekat nyan. Tanyoe tabeudôh uroe nyoe, tajak meurantau keudéh u Bujeo, hana tamé sapeue, peukaka hana tamé sapeue, bahan hana tamé sapeue, ureueng turi tamé sidroe. Nyan nekat ureueng nyan. Engkah. Ka lagèe nyan. Teutôp keudéh ka hana bupeugöt. Nyoe lagèe nyoe teuh. Teumaté di meunan leupah geuwoe ureueng nyang intat nyan ka mulai berhadapan ngon masalah ju teuh. Weh. Kiban? Ai geubeuet nyan trép that geuduek ka 3 minggu cit. Ya kan? Ai watèe geubeuet nyan. Dan malaikat Allah Taala meusti gohlom trok malaikat gohlom peuriksa tanyoe. Man watèe geuwoe ureueng nyan? Kan ka peuriksa. Saban teuh kan? Hadeup teuh si. Ya kan? Tidak ka hadeup. Ka singoh gadeup tinggai nyan. Singoh gadeup. Gadeup nyan. Ya kan? Brat geli dia dipikir. Dah. Ai tanyoe tapeugah meunoe, tingkat taduek rumoh sidroe di malam, leupah lakoe dan geuteubiet u keudè geupeugah ka mita kupi siat, plup lé lampu nyan rhah lampu raba. Nyoe beukot. Nyoe rumoh sidroe teuh le lampu teungoh malam hana teupeu raba. Nyan seupôt rumoh dum nan yot. Nyan seupôt jrat paki. Nyan kan. Ai ureueng droeneuh, ya, mai. Hana peue-peue raba kah? Hana peue-peue raba le lampu paih sidroe ni rumoh. Aneuk miet kadang tikai kai teubiet, lakoe neukheun. Paleng watèe geuteubiet peudan neukheun. Nyan bèk teunoe lôn sidroe le rumoh beu lôn, yo lôn. Hana trép lôn jép kupi teuka. Meunan trok, meunan geuteubiet ku nyan? Meunan le lampu. Le lampu. Ka gura. Nyan meunyoe teungoh jeuem geuduek sang-sang 2 jeuem teungoh hana geuwoe. Nyan kan? Peue nyang tapeugah kon? Pakon? Rasa teumakot. Padahai ureueng karu dah hana. Ureueng piye dah hana. Hana sapeue pih, dum nan yot. Meunyoe lam jirat teuh ka trok ju malaikat Mungkar Nakir kah? Kiban tu, di depan. Tuah hana yot. Ni bak teubuka mantong kasih. Dengan suara yang begitu raya, dengan hi yang hantom pernah takalon. Ya kan? Hana soe tulông, hana soe bantu deuh. Meunyoe na amalan deuh, ka na amalan tungkang peungon deuh. Na amalan deuh tungkang peuseungab deuh. Keutika tameuranggung lam jrat, tahôi keuluwarga, tahôi ureueng nyang pernah tabong kasih sayang ngon gobnyan, tahôi mak, tahôi ureueng chik deuh. Hana soe seuôt nyan, maka troklah amalan tanyoe deungon beuntuk nyang beugitu indah. Yak teunang tanyoe, yak peuseungab tanyoe. Hingga tanyoe teungeut deuh, teurasa aman, hingga ban teukeujot kiamat teungoh. Dumnan mangat, taéh. Rasa-rasa jih lagèe taéh teuseupui brek rumoh teuh. Meuadèe teungeut teuh. Kan mangat that teungeut teuh. Man meunyoe lam keuadaan tanyoe geuazeueb, hana teumé éh meusiat pih. Ya kan? Meunyoe geupeugah dalam kitab, ureueng tinggai seumayang di blah, geupoh hingga ilok beudé 70 hasta, lalu geucungké lom, geupoh lom, lagèe nyan keuh beurlaku, sidroe ureueng itinggai seumayang asa hingga trok mugreb, itinggai mugreb hingga trok isya, itinggai isya hingga trok suboh, itinggai suboh hingga trok leuhô, itinggai leuhô hingga trok asa, lagèe nyan lah putaran jih. Tiep sabe tanyoe lam atra lagèe nyan. Kon kadang si teungku hai malam-malam lhèe, malam sa, malam dua na ureueng jak takziah. Nyan kon tameulakèe bak Allah beugeuteurimong. Nyan hingga kadang si tanyoe jeuet keu phui di bacut. Tapi taharap bak atra gob kon han sampai. Ya kan? Taharap bak gob han sampai. Meunyoe kon tarot. Lam. Geutueng lé Allah Taala hingga deungon seubab nyan geuringankan azeub tanyoe. Meunyoe han, hai meu'ah deh peugah, apalagi ureueng takziah ureueng nyoe tai meurunoe pih. Mé qul huwallahu ahad, Allah. Hana teupeu pih. Apa? Hai, meuqul hu hana meurunoe. Ya kan? Apalagi kadang-kadang ureueng meuqul hu nyan geuseumayang dan. Ya kan? Watèe geujak keunan bak troe ngon rumoh takziah sakét nyan geumeun hana geudong ju inan. Ya kan? Angkin-angkin ié ju inan tamong keudéh dalam nyang na sabé kring lé nyoe malam nyan. Na ureueng jak takziah meu-70 nyan, nyan jeuet ngui meu-7 geutanyoe. Nyang laén nyan. Ya kan? Nah, peue tapike mah? Peue tapike mah? Ci pike lé. Hai, tapreh meudoa lé aneuk teuh. Lagèe jeuet tabunoe, aneuk teuh kadang meuquran hana jeuet. Aneuk kadang teuh hana tajok beuet. Aneuk teuh hana jitu'oh meudoa pih. Peue teuma jih, jih pike sagai teuh, 'oh uroe 7 likot nyang keuneuk pike sagai. Ngon peue tameulanja untuk malam lhèe. Thon kuat meulanja, padum abéh péng, nyan sagai jih keunirai. Weh. Meudoa kadang han jeuet jih. Inan jak bak jrat, meusé inan meudoa, Ibu Yasin teuka trok hai doa. Inan meudoa i rumoh, meusé malam-malam peuet hana trok jamé saboh. Hana soe hôi, nyoe ka meunan, tanyoe malam nyoe hana jamé malam nyoe. Karena malam peuet, tanyoe tameudoa keuluwarga meutai rumoh. Soe meulai, ya? Hana soe meulai. Maka hana aju, duek-duek, duek-duek sagai malam peuet meusé hana jamé. Ya kan? Hana peugah teupeu, udah peugah teuma. Tapakat meudoa bak keudroe-droe hana soe, hana soe, hana soe pakat. Hana ureueng jeuet di rumoh. Ya. Padahai sabé keudroe-droe kan jeuet, leubeh göt lom ngon meunan. Keuluwarga taduek ju keu meunan. Tanyoe malam nyoe hana jamé, hana sibuk sapeue, tameudoa bak keudroe-droe malam nyoe. Duek ju inan mandum kan. Hai meunyoe na ureueng meulai, na ureueng peuphon, na ureueng jeuet. Jeuet takeureuja. Meuhana? Ka hana. Ka lagèe nyan ju. Nyang keujeuet, meunyoe taharap bak gob, bèk taharap. Adak bak aneuk teuh sekalipun. Heh. Hai, itu nyang meunoe, itu nyang aneuk gob bukan lé? Aneuk gob. Itu nyang ureueng nyoe takira keudroe meusé keu ureueng syik. Padum na meusé na pernah tabeuet Quran nyang tahadiah pahala keu ureueng syik teuh. Padum na nyang tamseudeukah nyang tahadiah pahala seudeukah teuh keu ureueng syik teuh. Dalam udép tanyoe lé. Padum na meusé tanyoe nyang ka tabeuet keubaikan nyang takasat pahala keu ureueng syik. Padum na. Padum na. Kali ulôn peugah ureueng nyan. Teuma, khanuri teugalak ruwah i rumoh. Meunyoe kon na momen laén hana. Khusos tapeugah meusé khanuri teugalak ruwah tahunan i rumoh. Jareueng na ureueng peugah. Pajan sit na geupeugah khanuri. Watèe geupeucok khanuri keuneuk peukawen aneuk miet geuh. Nyoe. Malam nyan geupeugah samadiyah biu. Mantap peukawen aneuk miet limong thon tiga. Nyoe. Meunyoe gohlom tapeukawen aneuk miet, meulaku ijak thon nyan ju. Nyoe, nyoe. Jadi, kon, artinya meunoe tapeugah, seukian jai rumoh, padum boh rumoh nyang na beulaku. Kan mandum tapeugah tanyoe aneuk gob, kadang-kadang ureueng chik teuka hana lé inoe. Nyoe. Adam dan geura rata rumoh na peugah saat khanuri teugalak ruwah. Cina kalau dalam kampung, pajan na peugah khanuri teugalak ruwah. Ya kan? Kamu meusti meunan peugah, tamita teungku-teungku, dan tujoh droe, 15 droe, tujoh doa rumoh tu. Kan jareueng. Pajan si baru na, malam peugah ranu. Malam peujok khanuri. Ya. Ya kan? Hana. Hana. Ya. Kok ladôm lôn kalon meusideh, ladôm kadang-kadang malam peugah ranu na acara meudoa. Hai ureueng peugah ranu, peugah juga. Ma meunyoe tanyoe lagèe nyan keu ureueng chik, aneuk tanyoe keu tanyoe teungoh. Ai leubeh kureueng lagèe nyan. Apalagi aneuk tanyoe teungoh. Ui, di udép na saboh jameun nyang super sibuk daripada sibuk tanyoe uroe nyoe. Dum sibuk tanyoe mantong uroe nyoe, han teumé peulaku uroe nyan. Ka han teumé peulaku uroe nyan. Sibuk aneuk tanyoe teungoh. Leubeh lom hai teumé peulaku. Wah, leubeh lom hana teumé, hana teumé peulaku. Sibuk keudroe. Tapeugah hana péng. Na. Lumpu na, ya hana peulaku sagai. Maka dek karena nyan, tameulakée bak Allah tanyoe kan, beuteumakot keu atra meunan. Maka ada aneuk miet teupih, kiban cara tausahakan beuna ileumé. Beuna ileumé. Ya, ka abéh aneuk miet di babah SMP nyan tak intat ju dayah. Ilôn reuncana lôn na teungku lôn intat nyoe dayah. Tapi até lôn pike hana ngon lôn ya saweue. Yakin neuh, meunyo yakin neuh Allah Taala geubuka raseuki. Nyan bèk yon sagai atra nyan. Jai ureueng gasien nyang ék intat aneuk miet geuh dayah. Hana pih manté geuh. Sika geutu'oh lé Allah Taala. Ini meunoe lé, keupeurluan tanyoe geujok lé Allah Taala kan ubena keupeurluan. Ureueng nyoe hana peureulèe, maka mungken atra nyan hana lom geujok. Meunan ka intat aneuk u dayah, ka peureulèe. Até ka peureulèe Allah Taala geuthèe geujok. Na keudroe. Cit na keudroe. Bèk yo teungian. Ya Allah, ya Rabbi, lôn aneuk miet ka lôn intat u dayah, deungon ituri droe, deungon itu'oh peugot ibadat keu droe. Neupeumudah raseuki lôn, ya Allah Taala, bèk payah lôn yuwoe. Ka lagèe nyan. Ya. Geujok lé Allah Taala. Hai deungon jalan mungken, tanyoe meunyoe barokon kadang jareueng na ureueng pakat bak buet, ureueng nyoe ka kayém, ka meunan? Ya. Ka lagèe nyan meunyoe barokon kadang si tanyoe boh pineung teu jareueng, imeuboh dit, imeuboh dan sebagainya, kadang deungon ta-intat aneuk u dayah beureukat, tanyoe ka ta-intat aneuk miet bak dayah, mudah raseuki dikeuna rot. Kan lagèe nyan. Peue nyang yon. Tibèk yo keu barang nyang hana peureulèe tayo. Peue peureulèe tayo. Taci lé. Ramé ureueng nyang kon ureueng kaya mandum pi dayah, bahkan ramé aneuk ureueng gasien, tapi ka hana payah yo. Ya kan? Nah, jadi, lagèe nyan jih, ta-intat dia. Oh, hai ta-intat jih, oh, ta-intat beutôi. Kan lagèe nyan. Jingok mudah tanyoe, adak na péng 50 ribèe, meusti beujeuet tasaweue. Oh, meureubo ta-intat, kon ka jeuet. Pakon, hai teuh karena meunyoe oh nan mungken ta-intat mudah, tasaweue mudah. Kadang tanyoe meunyoe jiôh, hai tasaweue péng teuh. Péng teuh. Ubit. Ya kan? Ah, nan mantong ta-intat. Peue nyang jeuet keu masalah. Kon beuet cit. Jadi kadang-kadang kon meunan nyoe. Teumakot bak hana peureulèe. Nyang gura jih, bak ijai kula hana teumakot teuh. Nyang ijai kula matang teuh sibeungoh harôh beuna péng 15 ribèe sibuleuen padum, 450. Meunyoe ta-intat u dayah padum habéh sibuleuen. Oh. Oh, nyan meunyoe ta-intat u dayah, 450 takirém péng jih dayah hai. Nyan dumpeue inan makan-makan inan, sabon manoe inan, sikat igoe inan, dumpeue inan. Nyoe kon meunyoe ijai kula, nyan keu jajan inan, iwoe padai bak jabu. I rumoh, sabon manoe, i rumoh, sikat igoe, i rumoh, dumpeue ata rumoh pakèk moh. Berarti kon 450 habéh. Nah kan? Meunyoe u dayah ureueng nyoe kan. Paleng beh kan dum nan sibuleuen. Sigoe tasaweue takeubah péng 150, tabeudôh tawoe. 15 uroe sigoe, singoh tasaweue lom 15 uroe sigoe, takeubah péng 150, 300 sagai. Nyan habéh pih. Ka nyan lé. Tapeugah nyoe 10 ribèe ju siuroe pih ibloe-ibloe. Ma meunyoe sibuleuen padum? 300 ribèe. Meunyoe ijai kula matang padum ureueng nyoe sibeungoh? Sang hanjeuet, meunyoe hana minyeuk Honda, han sép 15 ribèe kah? Pane sép minyeuk Honda, meudoh 10 ribèe. Jajan 10, 20. Meunyoe 20 kali 30, padum 600 beudôh péng mah. Watèe ka abéh kula SMA idéh matang, peue teuma jijeuet. Watèe tajok phôn bak SMA ka ada reuncana nyoe, ikah han ék kupeukeuliah, oh SMA kupeuhabéh, peue teuma faedah habéh SMA. Ka ijazah nyan ho teupeulagot ma uroe nyoe, meu S1 mantong uroe nyoe pih ayo aneuk miet. Sipike. Ai nyang lagèe mah peugah, nyan peugah lé. Dari peugah nyan pura-pura. Man, meusti tajok beuet teungku peue nyang ka hebat that. Hana hebat, paleng kureueng ibadah haji ka itu'oh. Di nak meudoa keu nyoe watèe maté teuh ka itu'oh. Udép i ka göt. Keubah na faedah. Na faedah. Nya kan? Nya kan? Adak ijak pun ijak keureuja singoh teutrok iwoe keunoe, meuseu teuka lheueh ijak beuet, meuseu payah lom keureuja u glé lagèe biasa. Hana meudaleh tanyoe, karena adak keureuja jih na ileumèe. Daripada tamat SMA iya keureuja, poh 8 isuk bajèe beuhe, poh 8 malam isuk nyoe. Sipike. Hana isuk bajèe beuhe. Ya. Kan nyang na peugah peue, berarti hana mungkin hana faedah, moh. Hana mungkin hana faedah. Jadi, bèk tapeuhabéh watèe barang nyang hana peureulèe. Mah hana peureulèe tajak kula teungku. Meunyoe jak kula, oh, nan tanggong nyang hana peureulèe. Jinoe meunoe lôn peugah bak droeneuh. Aneuk neuh tamat SMP ngon aneuk tamat SMA. Ci neuyue sigoe pat, na hi beda ileumèe dua. Ilôn yakin lôn hana. Na? Hana. Hana beda ileumèe ureueng tamah SMP ngon tamah SMA. Habéh cit. Karena ka tadoa hana miet tanyoe jak sikula ureueng nyoe. Kon keujeuet that nyan. Ya kan? Ijak sikula karena ngon mangat ngon bèk payah keureuja teuh beungoh kamoe ho jak dan na péng jajan. Oh nan tagai. Oke. Pane na leubeh bak nyan, teuma. Meunyoe watèe tamah SMP baru jih keumbali 5 kali 5, 25, watèe tamah SMA, hana takai jeuet cit. Tayue kali teukureueng, kali teukureueng, hana itôp dum. Empat, empat. Sang rasa lôn lagèe nyan. Ma, meunyoe tayue jak beuet ni, jak beuet 5 thôn. Insya Allah meukeuseumayang. Kan? Adak sakét-sakét tanyoe imum ulèe, meubaca Yasin sang gla. Kan? Kan nyan lé? Adak peue idong imum seumayang manyèt, sang ka jeuet. Oh, gla 6, gla 7 jak beuet. Pokok jih tukang peusaneut watèe maté deuh ka na. Ya kan tukang peusaneut teuh. Ya kan? Bèk taharap bak gob peusaneut teuh. Oh. Man meuseue cit hana. Keu ka rugoe. Rugoe hai. Duek tayue keureuja pih duna lah keureuja. Ikeureuja meuseue aneuk tanyoe uroe nyoe ka ita awai ju ikeureuja hana lé jak saho duna keureuja. Maka jih ilôn, kiban tapeugah. Seubeunarnya aneuk tanyoe nyang SMP, aneuk tanyoe SMA nyan, aneuk tanyoe nyang ka hana lé jai-jai sikula mantong umu-umu beuet nyan, cit tapike tanyoe cit hanjeuet leukang daripada nyang meurunoe agama. Meuhan meuhambo aneuk miet singoh teungku. Aneuk miet hana jeuet Quran meuhambo lam gampông. Aneuk miet hana jiteupeue huköm Tuhan meuhambo lam gampông. Soe nyang jeuet keu peumimpin singoh? Awaknyan laén, laén hana rasa piléh sadua leumbôi mandum. Oh. Soe nyang tapiléh keu duson dalam keunawan nyan nyoe bukon? Jinoe lam keunawan nyoe, 10 thôn, 15 thôn keumudian, nyang jeuet keu peumimpin, nyang jeuet keu ureueng tuha lam gampông nyoe soe? Aneuk miet nyang uroe nyoe ukuran-ukuran umu 17, 18 nyoe. Meunyoe 10 thôn teuk teungoh 27 umu. Meunyoe 15 thôn teuk jih 32 umu. 32 umu jih ka iduek keu keupeula duson, ka iduek keu kaur, ka iduek keu nyoe, ka iduek keu deh. Ileumèe agama nyang hana. Meuta peugah teuh hana doa peugöt beuet lam gampông teungku. Meu ureueng tuha hana geujak, nyan sak ureueng tuha pane jak. Cit ke? Ya. Ateueh tapeugah khanuri soe taundang. Hai ka jeulaih lah ureueng nyan taundang, kana ureueng tuha gampông. Han taundang pih hana doh lé gampông tanyoe. Meu ureueng tuha han diundang lé khanuri. Aku taundang. Ama keuluhu tu inan mah. Ilèe, ilèe. Hai da eu duson nyoe ilôn hana, ilôn ka lak peugah duson droeneuh. Nyoe tapeugah duson 17 thôn keu. Kon duson uroe nyoe. Ya kan? Tiak eu geutanyoe meudoa segala ruah deuh ureueng nyan. Ya kan? Ureueng tuha gampông, sekdes gampông, geuchik gampông. Nyoe 15 thôn keu. Peureté soe? Peureté hana seumayang, hana ileumèe agama mah. Tapeusapat malam khanuri segala ruah rumoh tanyoe nyang keu peureté-peureté hana seumayang. Na ureueng seumayang meutujoh, ureueng meudoa padum teungku 30, 23 droe jeuet ngui mah. Adak sangkira taundang tujoh dua boh manok dasi poh-poh droe. Jeuet tajok seudeukah 20 ribèe sapo. Nyoe dek karena ka taundang 30 ka 5 ribèe sapo mah. Jileh, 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 jileh. Ya kan? Dak peugah sang pura-pura. Hai, dek, kahi bibit man dudoe. Tu, keu nyoe. Nyoe keu nyoe nyang hai. Keujih ada aneuk muda ureueng nyang meulakèe bak Allah, sit beudeb lam buet. Beudeb lam buet. Bèk lé lagèe nyan. Bèk lé lagèe nyan. Tukar lah.